Hola, mi nombre es Edgardo Butarelli, director de egostyleweb.com y creador del desengrasante biodegradable EgoStyle Bike Service. El día de hoy vamos a ver cómo limpiar nuestra transmisión con nuestro desengrasante EgoStyle Bike Service. Lo primero que vamos a hacer, yo recomiendo el uso de este tipo de dispositivos de limpieza, donde nuestro producto va a durar mucho más y podremos luego utilizarlo para limpiar ya sea piñones como así también platos. Lo hemos puesto así a propósito para que vean que no contiene líquido ni nada. EgoStyle Bike Service. Ya este está usado, ya hemos tenido varios lavados con este frasco de 30 mililitros. Vienen presentaciones de 30 y de 60 mililitros. Este por ejemplo rinde medio litro, el de 60 mililitros rinde 1 litro. Dependiendo de la suciedad que tenga la cadena, vamos a utilizar la cantidad necesaria para limpiarla. En este caso se limpia periódicamente. Vamos a utilizar entre 2 a 5 mililitros dependiendo de la suciedad. En este caso vamos a ayudarnos. Luego ustedes tendrán a ojo, podrán poner 1 mililitro o 2. En este caso, para que se vea bien lo que vamos a utilizar, es una jeringuilla de 1 mililitro. Vamos a colocarlo en la casetina. Como podemos ver, vamos a tirarlo aquí en el piso. Ha sacado toda la suciedad. Este tipo de dispositivos lo que tiene es que debajo tiene un imán por las dudas si nuestra cadena tiene ha soltado algún material metálico, queda todo ahí dentro. Nos vamos a ayudar de un trapo. Lo bueno del líquido es que al ser biodegradable lo podemos desechar en la tierra o directamente al resumidero. Vemos
Vemos que la cadena queda totalmente libre de suciedad y de mugre. Queda totalmente limpia y hemos utilizado solamente 1 mililitro en agua. Si deseamos utilizar este producto con agua y ya diluirlo y guardarlo, recomiendo que se utilice agua destilada sin minerales para que el producto no pierda efectividad al paso del tiempo. Este producto lo que nos ayuda es a mantener la transmisión limpia para que no haya ningún tipo de desgaste, ya sea en los dientes como así también en la cadena, y nos alarga la vida de nuestra transmisión. La cadena queda totalmente libre de suciedad. Recomiendo el uso de este tipo de dispositivos, ya que con ellos podremos reutilizar el líquido, la solución que hemos preparado. En el reservorio va a quedar dicha solución, en la cual vamos a poner en un recipiente. Ese recipiente nos vamos a ayudar a través de un pincel para remojar piñones y platos, y luego con un cepillo duro, esto lo podemos conseguir en cualquier tienda, lo pueden conseguir también en egostyleweb.com, vamos a ayudarnos a retirar la suciedad restante, ya sea en piñones, platos, como así también en las roldanas. Otra cosa, también hemos visto de que yo recomiendo en la página utilizar de 2 a 5 mililitros dependiendo la cantidad de suciedad que tenga nuestra transmisión. En este caso nuestra transmisión tenía ya una cierta capa de grasa ya seca pegada y solamente hemos utilizado 1 mililitro. Hemos utilizado esta jeringa para que ustedes puedan ver que con tan solo un poco de producto podemos generar una muy buena limpieza. Si lo quieren utilizar, si lo quieren comprar, pueden comprarlo para dosificar mejor el producto. Si no, ya luego a ojo vamos a poder colocar entre 1 o 2 mililitros del mismo en la casetina. Y bueno, queridos amigos, llegamos al final del video. Espero que te haya encantado mi producto. Está pensado para que los componentes de nuestra transmisión duren mucho más tiempo, como así también para que ya no usemos productos derivados del petróleo y no contaminemos nuestro medio ambiente. Si todavía no lo tenés, en la descripción del video vas a encontrar un link en el cual te va a llevar a nuestra página web, egostyleweb.com, como así también te voy a dejar un link donde vas a ver más detalles de este producto y al final vas a poder ver en todas las bicicleterías amigas donde lo puedas conseguir. Recuerda que todas las bicicleterías amigas tienen el mismo precio que nuestra página web. Esto ha sido todo, espero verte en la próxima. Chau chau.